kɛ ehewɔ nibii, ni afee ayeɔ ŋkpai kɛ enɛɛmɛi nɛɛ. Abaakase fɛɛ aba yɛ classroom mli. Ni kɛ agbe naa abaaha certificate. Ni wɔfee first week in October yɛ Kofi Annan Center twice. Jeee no kɛkɛ shi nɛkɛ Akɔɔ Excellence Awards nɛɛ hu lɛ hu eba nɔ this year. Ni wɔbote mli Ga-Dangme mɛi ni efee bufu kɛwa maŋ, ni atswa amɛ, ni akɛ amɛ adamɔ maŋ mli, ni agbele amɛ, ni akɛ amɛ nibii. Nibii ni wɔfee kɛtsɔ hiɛ lɛ, akɛha amɛ wolo kɛkɛ. Shi bianɛ, wɔsusu akɛ esa ni akɛ prizes hu awo he, tamɔ television loo fridge loo nɔ ni esa bo lɛ. No hu ji nɔ ni wɔbaafee loo October, bɛ wɔkɛgbe afi lɛ naa. Wɔ Akɔɔ Foundation nɛɛ hu eyɛ mli. Wɔyana naagba fioo yɛ shika ni akɛbaaha scholarship lɛ. Shi wɔkɛ factories ni yɔɔ Spintex Road lɛ ni wɔshikpɔŋ wɔkɛ amɛ ewie. Wɔsusu akɛ shi afi nɛɛ lɛ wɔbaanyɛ ni kɛ wɔha amɛ kwraa amɛ 20, wɔbaaha amɛ scholarship lɛ, at least to the tertiary institution. Wɔbɛ gbɛjianɔtoo ni wɔto ni yɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ shi. Miida Ofe jɔɔmɔ shi akɛ bɔ ni wɔto akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔbaaye, wɔbaashwa kpekpei koni wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi kɛ wɔjɔɔmɛi fɛɛ ni tee lɛ, bɔ ni amɛshia wɔ, kɛ wɔkɛkai lɛ, eba nɔ fɛɛfɛo, eba nɔ fɛɛfɛo. Ni bɔ ni eba nɔ ni anyaa he nɛɛ, nakai yɛ sɔlemɔ mli nɛɛ, issue ji akɛ nakai sɔlemɔ nɔŋŋ ahi shi yɛ wɔteŋ mli. Wɔfee ekome koni wɔkɛye afi lɛ. Lɛɛlɛŋ, adesa lɛ, okɛ onyɛmi naa sane bo nɛ. Shi wɔgbɛi fɛɛ, nɔ kɛ buge tɔ nɔ, wɔgbɛi nɔ fɛɛ nɔ he. Wɔto gbɛjianɔtoo saŋŋ akɛ yɛ afi nɛɛ mli, Sohaa ni baa nɛɛ, Teshie nɛɛ, Sohaa ni baa nɛɛ tuuntu lɛ, wɔmiifee health screening yɛ Salem. Ni wɔmiikpa gbɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ aba, aheee shika, aheee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Doctors shortage, shortage, shortage ba. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ aba koni akwɛ lɛ. Kɛ ale nɔ ni hela ko gbɛ naa, ni anyɛ ni aha lɛ tsofa free. Hɔɔ, enɔ ji sɛ mɔ Hɔɔ, wɔmiitswa harvest. Mɛi pii wie akɛ, oh, Hɔɔ nɛɛ akɛ abuuu sese. Dabi, Hɔɔ nɛɛ wɔmiitswa harvest, abuuu sese Hɔɔ. Hɔɔ ni baa nɛɛ otsi, dani abaabu sese lɛ. So akɛ afee health screening nɛɛ, kɛ enɔ jetsɛremɔ, wɔbaatswa harvest lɛ. Kɛ atswa harvest lɛ, kɛkɛ enɔ jetsɛremɔ Hɔgbaa afa kpaa. Mɔ fɛɛ mɔ ashɛ ni abakwɛ. Afi nɛɛ kpaa lɛ, afee srɔto. Bɔ ni ale ni juu kɛ fɔŋ kɛ prabɔ kɛ nibii baa, afi nɛɛ ebaa mli kɔkɔkɔkɔ. Ekomɛi nɛ, kɛjɛ ŋshɔ bulemɔ aahu kɛyashi bianɛ, miishɛɛ sɔŋŋ, wɔ miishwe, miiha mimaŋbii fɛɛ ashi waa akɛ mɔ fɛɛ mɔ atsɛ enanemɛi kɛjɛ maŋsɛɛ ni abakwɛ. Mikɛ shɛɛ wiemɔ nɛɛ ha shikome ekoŋŋ. Kɛ eshɛ afi lɛ, jeee ta ni atswa ta ni nɔ ni abaalo klante kɛ tɛi kɛ tsei kɛ nibii. Afi lɛ, eji nɔ ko ni wɔkɛkai blema nibii ni eho, ni kɛ sɔlemɔ ko ni ajie, ni wɔbashɛ wɔnɔ, wɔkai nakai sɔlemɔ. Wɔ afi nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni ena enyɛmi akɛ enyɛmi. Abɛ henyɛlɔ ko, akɛ land guards yeee afi, akɛ juu hu yeee afi, ni akɛ nɔmɔ hu yeee afi. Nyɛyiwaladɔŋŋ, afi aya ni ana wɔ ee. Afi aya ni ana wɔ. Kɛ abi wɔ shi ana wɔ. Kɛ wɔbɔle kutuu nɛkɛ wɔkpe. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ kɔkɔkɔkɔ. atswa akpe, wɔnɔ bɛ mli. Wɔbiɔ yiwala lɛ, wɔhɔɔ yiwala. Kɛ wɔje bu lɛ, wɔje enu nɔ. Kɛ wɔje wɔnu lɛ, wɔkojii anaa ajɔ wɔ. Afi ee, afi. Afi ana wɔ shikome ekoŋŋ. Tswa ni omanye aba, Okaŋ gbi ayi. Tswa omanye aba, Okaŋ gbi ayi. Tswa omanye aba. Afi ee, afi. Afi ana wɔ.